Apui jing pơgă Jua Adai pơrơđah brơi kơ abih bang ƀing ta, rơkâo Jua Adai pơrơđah brơi kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng mông mơnơ̆k anai mơ̆n. Bơni kơ abih bang. Yua mơ̆ng Adai pơrăm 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 pơrăm. Yua mơ̆ng Adai pơrăm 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 yua mơ̆ng. Yua mơ̆ng Adai pơrăm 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 pơrăm. Mơ̆ng jơlan tơpă sĭ. Ơ Jua mơ̆ng Adai, Ih rai mơ̆ng tlôn dih, pơplih pran jua mơi. Adai mơ̆ng Adai, pơjing ƀing mơnuih. Pơdai mơ̆ng pơdai, pơakai adai sang. Pap kơ ƀing mơnuih, pơjơnap kơ ƀơ̆ng lŏn. Plei trŭn kơl ayăt, brơi git gai kơ pô hiam. Ơ Jua mơ̆ng Adai, Ih rai mơ̆ng tlôn dih, pơplih pran jua mơi, pơpha pran kơtang kơ ƀing ană rơtuh. Ung djru ƀing rơngai, pơjing tiang kơ pô ala. Brơi mơak kơ mơi, tơdang ngŏ tơhơnai. Brơi prăp pơhơjing kơ ană tơnap lu. Ơ Jua mơ̆ng Adai, Ih rai mơ̆ng tlôn dih, pơplih pran jua mơi. Bơni kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm, kâo pơala ƀing čơđai mơmơi, bơni kơ ơi yă amĭ ama, ƀă ƀing čem rong brơi kơ ñu nao truh ƀơi sang hơră, hrơi anai gơñu pơtơi. Mŭt hrŏm amăng tơlơi anai đah mơta pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Ƀă gah ƀing ƀing, ƀing čơđai mơmơi, mŭt hrŏm amăng tơlơi anai. Hrơi bơnai đah mơta yua sem glaĭ tui gru ama phrâo amĭ. Ƀu yơh hrơi bơnai đah mơta ngui yua ôh. Mơ̆ng tơlơi ƀing gih ngă sem ƀôdah yuôn suang ta mŭt hrŏm amăng tơlơi gru ama phrâo amĭ mơ̆n. Abih pran jua ta, ta mŭt hrŏm. Rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ ƀơ̆ng hiam brơi kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng tơlơi anai đah mơta pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Kâo pơala abih bang ană khul pơphun bruă anai. Bơni kơ abih bang.